Smacznego sąsiedzie drogi. A dziękuję ślicznie. I żebyś się odławił tym korczakiem jebańco. Zawsze po jedzeniu ciśnie mnie na kloca i potem znowu robię się głodny. Ciągle sra mi to mnie męczy. Poleżę se jak kłoda. Coż to za świerszczyki to trzymasz sąsiedzie? Miesięcznik po Jamfit tanio skory nie sprzedam. Znowu odleciałeś w kimono. Miałem koszmar, że gazerowa wpierdoliła mój obiad. Jak dobrze, że to tylko sen. Zobacz co piszą w świecie mody. Patrz kloski 200 kilo jolikowa. O cholera, nie wiedziałem, że twój stary był top model. Przydałoby nam się tak schodnąć parę kilo. Będę dźwigał ciężary jak podział i zapierdalał szybciej niż kobica. Pisze się na to. Od dzisiaj przechodzimy na freeganizm. Dlatego wczoraj wyrzuciłem przepysznego korczaka. Ale sobie pojemy. Czekaj, gdzieś to miałem miarę zwijaną, co nią morchiński zmierzyli. 2 mile morskie wokół dopy. Masz, najlepiej się powieś. Widzisz, już schodłem. Na co nam ta dieta? Wpierdalam z Limfast, to wystarczy. Jakby ciebie pociąć na kawałki i rozesłać po globie, to można by zakończyć głód na świecie. Będziesz mi cholero sofit łatał. W piwnicy gdzieś miałem wagę do ważenia kartofli, takich jak ty, o waga na potwory. Nic się nie czai, okej, jesteśmy bezpieczni. Moja stara codziennie z tą wagą na plecach na targ zapierdalała ważyć ziemniaki, bo tam Janosze oszokiwali. To na 10, ależ ty ciężki. Co jest korwa? Czyżby woda magic? No jeszcze tego brakowało, żebyś mi rorę z sofitu wyrwał, grobasie. Chyba posadzę cię na karnego jeżyka. Jep. Pat, groby. O jasna dopa. No proszę, nasze stare lostro. Musieliśmy je schować, bo stara była tak brzydka, że wszystkie lostra w domu pękały. Na tym składaku moja praprababcia wygrała Tour de France w Tokio. Potem wyjechała do Rosji na turniej w Bierki i tyle ją widziano. Wszystko za okno je piep wypierdolę. Niech to złomiarze rozkradną, to i tak własność tego czerwonego choja. Jepie piep jak dla obcego i zara fajrant będzie. Na odpierdoli choj i gotowe. Pakernia opata i mata. Jeszcze plakat z krzyżówkami, żeby nam się nie nudziło. No nie powiem sąsiedzie, jest w pytę. Go go Power Rangers podzian Power Matrix reaktywacja moc 3 witamin i minerałów tanio skory nie sprzedam, cena do negocjacji. Bomba zegarowa nastawiona, jak nie otrzymam stałej prędkości minimum 50 km na godzinę, to nas wypierdoli na orbitę. W twoich rękach leżą nasze losy czerwone. Ostatnio tak zapierdalałem, kiedy stary przywiązał mnie sznorem za szyję do zderzaka i kazał biec za sobą po autostradzie. A teraz biegniemy jak korczaki. Hantle z poszek groszkową diweli deska odpiłowana z ławki z pobliskiego parku. Stary wypierdziany taboret z drewna księżycowego. I kowadło zajebane z pacanowa, gdzie to kozy koli. A teraz wiadra wypełnione błotem wymieszanym z mamocimi odchodami i cegły pamiątkowe zajomane z morów kościoła w Legnicy. Bam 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 bam. Alalalala, popościłem. Darmowe batony, jak dają to brać, jak biją to ociekać. Zakładam gumę bezpieczeństwa, zobaczymy co to cacko potrafi. Uwaga, wyciągam z sanie. Alalalalalalala, zmniejsz mieszankę paliwowo-powietrzną, bo nas rozniesie. Co się stało? No nareszcie, ile mam czekać na obiad? Bon appetit, hojo. Co to ma znaczyć? Gdzie jest mięsko? Czy to zielone nadaje się do jedzenia? Jedz, bo jak swoje skończę, to wezmę się za twoje. Gdzie przede mną ociekasz, gnoju? Groszek za bortą wieziąc pierdolił z Alcatraz, wzywam posiłki, strzelajcie, żeby zabić. Dziennik pokładowy, to już drogi dzień tortur. Ach, wigry trzyma, że nie dzieciństwa. Kopiłem je za połowę kasy z komunii, a drugą połowę ojciec wydał na seks telefony. I wodzie leje się do pyska bez opamiętania. Żolty hoi się opierdala, zacznę ja też. Ja pierdolę. Jep. Ocknij się, cwelo. Nie będzie mi miał kto obiad ogotować. To wszystko, co udało mi się wygrzebać ze śmietnika zza domu pogrzebowego za rogiem. Jeść. Głodny jestem. O kości z korczaka i mleko pan. Mniam.
Żółty pedarasta się spóźnia, chyba zacznę bez niego. Już lecę. No dobra, o cholera, bol madafaka, gdzie jest Nemo? Kurwa, gdzie jest Nemo? O, tutaj jest. Jep. Nie mam wstydu. Na oczach sąsiada będę wpierdalał. HMM, ciekawe czy w lodowce mieszkają pingwiny. Złapię je wszystkie. I tak właśnie sąsiadom mijały kolejne dni. Spali, ćwiczyli, srali, wpierdalali, aż w końcu. No zajebiście stary, walnij sębyko monsterka w nagrodę. Bo hahaha, jesteś grubszy niż przedtem. Cholera, ja też. Jesteś pewien, że ta waga nie jest zepsuta? HMM, niepotrzebnie się odchodzaliśmy. Spójrz, lostro było źle skalibrowane. Co to za cieniasow mi pokazujesz? O cholera, Tomy. Witaj w klubie szczopłych i przystojnych, bracho. Jesteśmy niedożywieni jak anorektyczki. Czas podwyższyć cholesterol. Po obiedzie idziemy do Maka.